Tanan, grace kita, kanya naman, nakadungog pa ta sa tulong sa Ginoo. Ang uban karon di nakadungog sa tulong sa Ginoo, ano man, nagmuskit, nagtabla, nagbatunis, naglansang. Kung saan pa man mo, pagdungog sa tulong sa Ginoo, kita karon napay paglaom, napay pag-asa, napay hintayin sa paghinulsol. Dili man ko perfecto ni Tindo, buwali sa pulong sa Ginoo, pero nakasiguro ko nga dili ko pasagdaan sa Ginoo. Nakasiguro ko nga kitang tanan dili pasagdaan sa Ginoo. Kung kinsa tong tabang sa tuwa, dili ko to siya pasagdaan ni Jesus. Amen. Kung kinsa man tong nagpaghanay sa tuwa para magwali sa pulong sa Ginoo, dili to biinte diha sa ato ang balaan nga Dios. Kitang tanan dili kasayang. Unsa ra maguta? Kitang mga tao, kung ato alang junggot kung ano, parang wali man ta sa ato ang isig ka tao nga di man to parente. Nga to wali man ta mo siring man ta tulong sa Ginoo, di man to kaunsa-unsa. Pero gigamit ka sa Ginoo. Dili mo sugot ang Ginoo lagi. Nga ikaw dili ka makakaon o tulong sa Ginoo. Amen. O how na ka. Si Jesus sa unang panahon, grabe, yaga-yaga siya. Grabe mga pagbugal-bugal. Kita po nga ni sunod ka Jesus. Maupod na ang patong pagpangalaga dili sa yon. Mga pagsulay. Isulipili sa yon ang pagsulay sa ginarian sa langit. Mo abit at paglutos. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang buot mo sunod ka na ko, magpasaan kayo cross sa matang adlaw. Kung sa nga ko sa pagsulay. Kung sa nga pagsulay. Ang pagsulay na ito, igsoon na sa itong mga parinter. Naasa to ang sulod sa panimalay. Pero review lang, declare lang. Lord, one day Lord, magkayusan may sa pagpangalagad sa pulong sa Ginoo. Magpanayon ta. Kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon o akong inahan. Hallelujah. Kinsa daw itong nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa daw itong nagtuman sa sugo sa ilang amahan nga nasa langit. Mao daw ito iyang mga igsuon o inahan. Kita karon naminaw tagpulo sa Ginoo. Pasalamat ta giangkon ta sa Ginoo. Amen. Pasalamat ta kay siya mismo pulong sa Ginoo nakaina sa tuwa. Daghan karon ang nagsampi sa Ginoo ang pangutana. Gitugog baka ang gitugutan na ni Jesus na mag-ampo katong na relasyon niya katumutuman sa sugo sa Ginoo. Dili sa yun ang usang niya o pulong sa Ginoo. Kaya ang mga pagbugal-bugal na adto, ang pagyaga-yaga na adto. Pero nga namang nilahok ay ka tungkol kay si Jesus. Kaaraw-ayaw nga gibugal-bugalan, gilansang sa cross, gibunal-bunalan siya, gilapdos, gisagpa, gipurung-purungan o tulok, pero wala siya rin anos. Kita walay rason nga manumbang tagigaygaan ta, walay rason nga kita musipa. Kaya nga naman sunod ta ni Jesus.